Baru, Solyu Intense Stay Lip Stain. Warna intens, tahan hingga 12 jam. Beli sekarang. Udah capek nih, Om. Tangan Om Pur kenapa, Om? Habis dicakar macan. Emang sih, Om. Budi masih kecil, tapi Budi nggak gampang dibohongin, Om. Masa lu kasih kecil itu dicakar macan? Om payah nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bob, lu mau Anissa? Iya. Gue mau nanya deh. Ini apa? Sebenarnya lu sama Anissa udah jadian apa belum sih? Masih PDKT kok, bro. Yes, kalau lu masih PDKT, gue maju duluan. Oke, bro. Mbak, Ngapain Mas senyum-senyum? kan senyum itu ibadah. Males ya ibadah sama Mas. Bete amat belum gajian. Siapa yang bete? Enggak, gue nggak bete. Kan udah ada kamu. Ih, nggak gitu. Maaf, maaf. Mas Pur, tangannya kenapa? Dicakar macan. Wow. Ih, si bohong. Udah, ayo. Pelan-pelan, jangan kerasa kerusuk begitu. Iya, Be. Elah, cepetan ngapa sih? Ntar keburu maghrib, jamaah udah datang, masjid masih berantakan. Lah katanya tadi suruh pelan-pelan, sekarang suruh buruan. Maksud gua, cepet tapi jangan kerasa kerusuk. Ntar debunya kena mata gua lagi. Iya, Be. Ayo dah, jangan iya-iya aja lu ah. Yalah, si bapak toh. Loh, emang kenapa? Ibu kirain Mbak Yanti, Pak. Oh, emang Mbak Yanti mampir ke sini toh? Enggak kok, cuma lewat tok. Oh. Bapak Odi. Bang Sapri. Sebentar ya. Iya. Bapak Odi, hendak kemanakah? Ulu, ulu Bang Sapri, saya teh siap-siap sholat maghrib berjamaah di masjid. Sekalian doakan Sapri ya, biar usahanya bos Bapak Sopian berjalan dengan lancar. Lalu Sapri honornya bertambah. Insya Allah. Sampai. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam. Bang Sapri. Kang Tisna. Nih, nasi uduk sama pecel ayam buat kita makan. Alhamdulillah. Lalu bagaimanakah dengan doa Sapri? Insya Allah nanti saya doakan ya kalau sholat maghrib. Tapi alangkah baiknya Bang Sapri doa sendiri aja tuh. Ya. Ih, Mas Pur. Sorry. Apa? Sorry. Kirain manggil Sarah. Iya tadi manggil. Oh, kenapa? Kita makan dulu yuk. Makan apa? Soto Kudus. Sarah bokeh belum gajian. Pak, Ibu tuh tadi lihat Mbak Yanti jalan. Lah jalannya kayak lesu gitu, Pak. Udah makan belum? Yo mana Ibu tahu toh, Pak. Ya mungkin aja Mbak Yanti itu belum makan. Ibu kok khawatir ya, Pak. Kalau Mbak Yanti tuh bener-bener lagi butuh, Pak. Ibu ini piye toh? Lah tadi ndak mau ngasih pinjem. Lah sekarang khawatir. Perasaan Ibu ki ndak enak, je, Pak. Ndak enak piye? Lah yo kalau Mbak Yanti itu bener-bener butuh buat keluargane. Apa ada keluargane yang sakit? Lah piye toh, Pak? Ibu mau minjemin. Lah iya toh, Pak, kalau boleh. Emang tabungan kita cukup? Yo kayaknya cukup sih, Pak. Ya wis, boleh. Kemarin guru bahasa Inggris aku ngasih aku tugas buat baca novel gitu. Terus aku pilih aja deh novel Twilight. Soalnya aku udah baca yang bahasa Indonesia-nya. Terus juga udah nonton semua filmnya juga. Lagian sering banget diputar di TV. Bob, Bob, kok diem aja? Gak apa-apa. Nis, konternya sampai sini aja ya. Kenapa? Udah kesorean. Duluan ya. Masya Allah. Aduh. Lu kurang hati-hati sih ya. Iya Be, maaf Be, maaf. Lu juga curhat ah, pakai teriak-teriak lagi ah. Lagian jam segini masih mau beres. Aduh. Assalamualaikum Mbak Yanti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yuni, maaf agak lama, saya lagi beres di belakang. Ada apa Mbak Yuni? Ini loh Mbak Yanti, masih butuh pinjaman apa enggak? Masih? Loh, Tis, gimana kerja teh beres? Kerjaan mah beres, Pak. Tapi ada tukangnya yang nggak beres. Kenapa? Tadi ada tukang, kakinya ketibaan gelas box. Ulu-ulu gelas box teh naon? Itu, Pak. Gelas gede yang suka ditempel di dinding. Ulu ulu, itu mah berat pisan atuh. Iya, Pak. Berat pisan. Terus gimana atuh tukangnya? Sakit? Sakit ya, Pak. Riweuh ngegotong ke rumah sakit. Sama lah beratnya. Kayak ngegotong semen 10 sak. Aduh, Masya Allah. Maaf, Tis. Ngaceng. Bud. Dari mana? Main. Main apa? Banyak. Udah capek nih, Om. Tangan Om Pur kenapa, Om? Habis dicakar macan. Emang sih, Om. Budi masih kecil, tapi Budi nggak gampang dibohongin, Om. Masa lo kasih kecil itu dicakar macan? Om payah nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budi lucu ya. Kamu suka anak kecil? Seneng, mana ada orang yang gak suka sama anak kecil? Sama. Gue juga suka sama anak kecil. Tapi anak kecilnya gak suka ya sama Mas Pur. Enggak gitu. Uluh, uluh. Halo. Oh, ini sama Pak Odi, bapaknya Tis.